Tere, te kuulate Kindlustusühistu 1 podcasti. Täna räägib meiega investor Rait Kondor. Tere. Tervist. Ja Rait saab ennast varsti kohe täpsemalt kirjeldada. Mina olen Lauri Kriisa, Kindlustusühistu 1 liige ja argumenteerimisettevõtte Speaksmart moderaator. Aga Rait, kas sa tahaksid rääkida täpsemalt, et mis valdkonnas su taust on, millega täna tegeled ja kuidas sa leidsid ennast kaasa mõtlema Kindlustusühistu 1 tegevusega? Jah, et kõige rohkem olen tegelenud investeerimisega oma elus nii tööalaselt kui ka eraviisiliselt, et see võib-olla ongi kõige suurem huviala mul kogu aeg olnud. Ja olen olnud kaasas ka ühe hoiulaenuühistu loomise juures ja praegu olen kodus, investeerin portfelli, uurin aktsiaturge ja kasvatan 3 väikest last, et see on ka päris suur osa minu elust. Ja kuidas ma Kindlustusühistu 1 juurde jõudsin, oli võib-olla see, et nägin võib-olla paar aastat tagasi, et selline ettevõtmine on loomisel ja ma sain aru, et see on väga suur töö ette võetud Tarmo Lääne poolt, ja siis igal juhul vähim, mis ma sain teha, et oli liikmeks astuda ja nüüd hiljuti ma saatsin kohe kirja Tarmo Läänele, kus ma tõin välja näiteks, et üks pangandustegelane, kes on ka London Business Schooli professor, Richard Werner, on näiteks loomas ühistulist pangandust ka Inglismaal ja see oli väga huvitav näide, sest Richard Werner ise on töötanud investeerimispanganduses 80. aastate lõpus, ta uuris hästi palju Jaapani keskpanga poliitikat ja kuidas Jaapani keskpank reageeris, seal oli suur aktsiaturgude mull ja kinnisvara mull oli seal 1988-89 ja sealt edasi siis Richard Werner kirjutas hästi hea raamatu üldsegi keskpankade rollist ja olles nagu panganduses nii tugevalt nagu sees olnud, siis praeguseks Richard Werner on jõudnud selleni, et ta näeb, et järjest rohkem võiks olla ka panganduses kohalikul tasandil pankasid, et seda suuremat nii-öelda pangandusriski vältida ja kuna ta ise on Saksamaalt pärit, siis ta teab, et Saksamaal on hästi palju neid kohalikke ühistulisi pankasid ja nüüd ta Inglismaal hakkas ühte sellist juba paar aastat nagu ka selle asutamise juures olnud, et kui me vahepeal mõtleme, et see ühistuline pangandus, et see oli kunagi 70-80 aastat tagasi väga aktuaalne ja tänapäeval on asjad muutunud, siis seda oli päris huvitav näha, et ka tänapäeval luuakse ka uusi ühistupankasid ka Lääne-Euroopas. Ehk siis tema oma põhjaliku kogemusega alustas kodust, liikus läbi suurte ettevõtete ja jõudis koduse tegevuseni tagasi, et nägi, et sellisel kohalikul ettevõtlusel on täiesti roll ja seda sellises suures, võiks öelda väga küpses ja toimivas majanduses nagu Ühendkuningriigis. Just, et see oli väga huvitav näide, et just, et kuidas tegelikult finantssektoris saab riske maandada. Et sa oledki kohalikul tasandil tegev ja siis sa tunned oma laenukliente paremini. See, ma arvan, on hea soovitus ka meie kuulajatele, et kes soovivad ühte näidet tutvumiseks, siis Richard Werneri tegemistega saab ennast kursis hoida ja ma arvan, et me lisame ka tänase podcasti märkuste juurde viite selle panga tegevusele. Aga kui tulla nüüd Ühendkuningriigist Eestisse, siis miks sulle tundub, miks Eestis oleks sellisel kohalikul kapitalil põhinevale ettevõtlusele rohkem ruumi ja võimalust rohkem areneda? Jah, see on väga oluline küsimus, sest et me peame vaatama siin laiemat konteksti võib-olla, et kus me oleme 50 aasta pärast, 70 aasta pärast, et kui me 90. aastatel iseseisvaks saime, siis meil kapitali oli sisuliselt null, kõik nõukogudeaegsed säästud pöörati nulli ja inimesed pididki algusest täitsa nullist nagu alustama seda kapitali kogumist ja see on ka üks põhjus, miks praegu kui ringi vaadates me näeme, et välisinvesteeringute osakaal ikkagi ja välisettevõtete osakaal Eesti majanduses on väga suur, et mis on ka mõistetav, et kuna siin 90-ndatel me nullist hakkasime pihta seda
turumajanduslikku majandust üles ehitama. No sisuliselt nullist, mõned ettevõtted veel tegutsevad siiamaani, kes ka nõukogude ajal tegutsesid. Aga samas on nagu mõistetav jah, et finantssektoris on välisettevõtete roll väga suur ja eriti kindlustuses ja kui me vaatame 50 või 70 aasta peale, siis on oluline, et see tasakaal oleks ikkagi selline, et osa ettevõtlusest on eestlaste käes, osa on välismaalaste käes ja see võiks olla rohkem nagu tasakaalus, sest et kui omanikutulu jääb riiki, siis ka riik ja riigi rahvas saab jõukamaks. See on oluline. Ehk siis tegelikult ju, kui ma õigesti aru sain, siis võib-olla nii välisinvesteeringutel igas majanduses ongi roll, aga mingisugune tasakaal on selle pikaajalise edu eelduseks ja praegused numbrid viitavad, et see tasakaal ei ole nii hästi paigas. Jah, sest et ka näiteks valitsuse tasandil Rahandusministeerium ka on rääkinud kogu aeg, et või üldsegi valitsuse tasandil rahandusminister, peaminister, varasemad valitsused, praegune valitsus räägivad, et investeeringuid on vaja majandusse tuua, ettevõtjad peavad tegema ühte asja, teist asja, me peame majandust arendama, rohkem, ütleme, kõrgemapalgalisi töökohti looma, kõik seda asja, aga kes seda lõpuks ellu viib, on ettevõtjad, et valitsus ei vii seda ellu, et nad saavad soovitada küll ja me saame ka siin rääkida, on ju, et tuleks teha ja nii. Aga nüüd, kui üks inimene reaalselt ja mõne inimene veel soovivad mingit ettevõtte asutada, siis on hästi oluline, et seda initsiatiivi edasi nagu lükata. Sest ütleme, kui omanikutulust räägime tõesti, kindlustusturul, kahjukindlustusturul näiteks Eesti omanikega ettevõtete osakaal on 9%, välisomanikega ettevõtete osakaal on 91%, et kahjukindlustusturul, kus on autokindlustus, kodukindlustus, ja seal on prevaleerivad Poola kindlustusfirma, Norra kindlustusfirma, Rootsi, Soome kindlustusfirmad, et need praegult prevaleerivad turul. Et võiks olla rohkem ruumi siis Eesti kindlustusfirmadele? Ja kindlasti ütleme, tublidele firmadele võiks olla rohkem ruumi. Aga nüüd, kui rääkidagi sellest ruumist ettevõtte jaoks, siis see viib meid küsimuseni, et milline see konkurents ja turg täna on. Kuidas sa hindad, kuidas siis uue kindlustusühistu liitumine Eesti turul seda konkurentsiolukorda mõjutaks? Jah, eks seda spetsiifikat teab ehk Tarmo Lääne kõige paremini, et mis mõtted on, aga laias laastus on ju nii, et turul uue tulija jaoks peab olema mingisugune eelis, mingisugune teema, millega ta kliente nagu kaasa haarab ja ühistuline vorm on ju selline ettevõtlusvorm, kus kõik kliendid on ka ettevõtte omanikud. Ehk siis mitte peamine eesmärk ei ole nagu aktsiaseltside puhul aktsionäride kasumi maksimeerimine, vaid ikkagi liikmete jaoks kõige paremate teenuste pakkumine. Ehk siis liikmetel on valida, kas nad võtavad kõrgemat hinda, nii et ettevõte saab kasumit, maksab aktsionärile dividend või liikmetele ka omaniku tulune välja või siis hoiab nagu teenushinnad veidikene madalamal kokkuvõttes, nii et liikmed saavad sellest kasu, et teenushind on madalam kui näiteks konkurentide juures ja selle võrra jälle vähem teenitakse omaniku tulu. Ehk siis ühistuline vorm tähendab seda, et liikmed lõpuks otsustavad, mis on eesmärk. Selge see, et iga uue ettevõtte loomisel sul on alguses käivitamiskulud ja suuremad kulud, et mis teenusse täpselt saad pakkuma hakata, et see kõik toimub järk-järgult, aga kindlustus on, ütleme, eluks vajalik toode, liikluskindlustus on ka kohustuslik kõigile, nii et turg on selles mõttes väga suur, et sa ei pea hakkama mõtlema nagu, et mõtled välja mingi toote, et kas nüüd turul seda läheb vaja või mitte, sul on tegelikult turg olemas, kus neid tooteid on vaja. Ja nagu ütlesid, siis iga inimesega, kes omandab endale auto või omandab kodu, siis tekib koheselt juurde, eks ju, klient, kes vajab kindlustust ja turul otsides ta võib vaadata, et kas ta otsib puhtalt hinnast lähtuvalt või ta arvestab veel mingeid muid spetsiifikaid, kelle juurest on rohkem harjunud kindlustama. Ja kolmandaks on see, et kui ta tuleb näiteks kindlustusühistu liikmeks, siis ta vaatabki, et kõigepealt võtame pakkumise siit kindlustusühistust, võib-olla kuskilt mõelt ka pakkumise, siis saab võrrelda. Kui
kui ma mõtlen, et noh, vahepeal inimestele meeldibki maksta või on nõus maksma kõrgemat hinda näiteks selle mugavuse eest, et sa saadki kõik oma teenused ühest kohast, näiteks sa saad kodulaenu ühest kohast ja siis sa saad sealt ka kindlustuse. Ja see võib olla ühele inimesele põhjendatud ja teine inimene, kes eelistab pigem seda, et ta tahaks võimalikult soodsat kindlustust, mille hind ja kvaliteet on paika pandud siis teiste nii-öelda klientide ehk siis nende ühistuliikmete poolt, siis see võib olla talle sobivam lahendus. Just, et kõik variandid on võimalikud, et siin turul on kõikide variantide jaoks olemas variant, et kui praegu veel kindlustust ühistut ei ole, et siis kui see tuleb, siis kindlasti see on nagu üks arvum, et kolmandaks, mõnedele meeldib lihtsalt brändi järgi ka nagu või kaubamärgi, firma järgi osas nagu teenust valida, et siis oleks uus võimalus loodud. Ja mis on võib-olla oluline ka uue tulijana on see, et meil lähevad kõik finantsteenused ka rohkem nii-öelda interneti, tehnoloogia roll kasvab, et ka uuele ühistule tegelikult on võimalik seda nii-öelda tehnoloogilist kuvandit ka kohe luua, et sa ei peagi nagu füüsiliselt igal pool olema, vaid saad ka seda internetil pakkuda, mida ka kõik teised praegu pakuvad, aga ma näen praegu USA aktsiaturul samamoodi, et väga paljud uued kindlustusfirmad on tulnud turule just selle mõttega, et me veidikene teistmoodi nagu kas seda kindlustusvõtja riski arvestame, hinnastame teistmoodi, teatud nagu kulukohad on teistsugused ja on võimalik täitsa turuosa võita uutel tulijatel. Ehk siis isegi siis, kui vaatame, et tänasel päeval nagu on ettevõtjaid ja pakkujaid, siis see ei tähenda, et on jõutud mingisuguse laeni kvaliteedis, et see lagi liigub kogu aeg nii-öelda eest ära. Ja kindlasti, ega olemasolevad ettevõtted samamoodi peavad ju kogu aeg töötama, et oma kliente nagu hoida, et kui ma olen investeerimisvaldkonnas ju kaua olnud, olen näinud tegelikult ettevõtte analüüsides ettevõtete tõuse, platoole jõudmist, langusi, uued tulijad tulevad peale, et sa pead tegelikult kogu aeg arendama ennast ja kõik peab olema kliendile nagu väga, väga hea sobiv. Ehk siis on lootust, et kui näiteks kindlustusühistu üks turule tuleb, siis see pakub eraldiseisvalt hea toote klientidele, aga lisaboonus on see, et need olemasolevad pakkujad saavad sellise konstruktiivse tõuke, et jõuda uutele kvaliteeditasemetele ka ise, et nii-öelda võistluses olla konkurentsivõimelised. Ja eks lõppkokkuvõttes mida rohkem tegijaid turul on, siis tarbija võidab sellest. Ja siin võib-olla investeerimisvaldkonnas tuleva kogemus on selles mõttes sulle kindlasti tuttav. Ja seda küll, et tuleva näide on väga, väga huvitav näide, et lihtsalt seltskond inimesi lõigi uue fondivalitseja. Fondivalitseja on Finantsinspektsiooni järelevalve all. Omakapitali miinimum on 3 miljonit eurot ja nad suutsid selle rahva toel kokku koguda. Nad nägid ka, et turul on teatud puudujääk näiteks pensionifondide pakkumise osas ja siis nad tulid selle ideega lagedale, et samamoodi tegelikult kindlustusühistu võiks samamoodi olla, et inimesed näevad, et võiks veel midagi nii-öelda kliendile või tarbijale paremini pakkuda ja tulla sinna taha, et samamoodi kindlustusühistu jaoks on vaja omakapitali koguda päris suures mahus ja ta samamoodi Finantsinspektsiooni järelevalve alla läheb, et seetõttu ongi see nii-öelda see lävend selle asutamiseks on kõrgem kui tavapärase ettevõtte puhul. Ja eks see lävend on ka põhjendatud, et ta on selline veendumaks, et kui ettevõtte käima läheb, siis ta läheb edukalt ja oma omanikele või klientidele. Jah, jätkusuutlik, sest kindlustusühistud kunagi üle 100 aasta tagasi asutatigi ju selle põhimõttel, et selliskond inimesi tahtis näiteks majasid kindlustada ühiselt, et kõik panid mingid väiksed summad kokku või lubasid nagu tulekahju korral koos nagu hüvitada mingisugused kahjud, et selles mõttes küll jah, et sul peab teatud nagu kapitalibaas olema nagu suurem. Ja tuleva mainimisse mainisid, et said asja käima, ma nüüd peast ei mäletagi, kui palju on langenud keskmised
investeerimistoodete hinnad või siis kui palju on passiivseid indeksfonde juurde tulnud. Jah, seda küll, et Tuleva ju muutis turgu nii kõvasti, et tuli indeksfondiga välja ja kui esialgu pangad ütlesid teised varavalitsejad, et seda ei saa teha või ei ole vaja teha, siis kui Tuleva edukalt tuli turule, siis pärast seda tulid kõik teised pangad ikkagi järgi sellele, et nüüd pakuvad kõik indeksfonde. Siis kui ei saa, siis kuidagi ikka saab. Ja nagu sa mainisid, et kuidas siis võib-olla Tuleva senised tänased konkurendid vastasid, et kui võib ennustada, et ka kindlustusühistu üks tulekul teised turuosalist vastavad, et ei ole enam vaja, turul ju pakkujaid on, kliendi jaoks valikuid on. Sa juba viitasid mõned põhjused, miks võib ikkagi ruumi olla, kas on veel midagi, mida sulle selle vastuseks või hindamiseks mõttesse tuleb? Siis saime vist ära. Ma arvan, et põhiasjad sai vist kaetud. Jah, ehk siis nende enda selline sõbralik tõuge neile endale leida uusi kõrguseid oma konkurentsivõimekusele, aga ka uute tehnoloogiate kasutamine selle USA turgude näitel, mis mainisid. Ja eks Eestis ka juba ja Euroopas nagu see insurtech valdkond nii-öelda see on nagu kasvamas, et kui vähegi meeskond jõuab sellega tegeleda, et see on väga oluline, et see tehnoloogiline pool kohe paika panna ja et see võimaldabki võib-olla järjest parema hinnakvaliteedi suhtega teenust pakkuda. Selge see, et kindlustusvaldkonnas seal on ka inimfaktor on väga oluline ja ei saa kõike tehnoloogiasse ka panna, et mis puudutab ju kahjukäsitlusi, aga seda poolt juba Tarmo Lääne, ma arvan, oskab täpsemalt kommenteerida, et kuidas see kõik lahendatakse, et see on tehtav. Kui sul on tiimis juba inimesed, kes on tegelikult selles äris kogenud ja on leidnud ka uue viisi sellisele uuele ja teistpidi vanale ettevõtlusvormile ehk siis ühistule tegutseda, siis on küsimus lihtsalt selles, et inimesi piisavalt tuleks õlga alla panema, et ettevõtte käivitada. No jaa, et ma mõtlengi, et kui keegi võtab kätte üldsegi, et hakata kindlustusühistut tegema, sest seda ju, näiteks ma lugesin ülevaadet Euroopast, et ühistulises vormis tulundusühistuna kindlustusselts Euroopas on turuosana 25%, 1/4 kindlustusest Lääne-Euroopas on kindlustusseltside, tulundusühistuna tegutsetavana kindlustusseltside käes. Veel mõni aasta tagasi ei olnud Euroopas seaduses, ei olnud Eestis lubatud tulundusühistuna kindlustusseltside Leedus ja Tšehhis, ainult 3 riiki. Ja nüüd mõni aasta tagasi Eestis see seaduse parandus tehti, et on võimalik teha, ja nüüd kui Tarmo Lääne võttis initsiatiivi kätte, et varasemalt pikaaegse kindlustuskogemusena inimesena, et võiks selle asja Eestis teha, siis olekski vaja, et inimesed tuleksid taha ja et kas või liikmeks astuda see sama minimaalne osakapital, ma ei tea, mis ta on, 100 eurot umbes, et kui see juba sisse panna, et siis ta hajutatult, iga inimese jaoks risk ei ole nii suur, aga kui sa saad päris palju liikmeid, kes seda teevad, siis sul on võimalik ka see suurem summa koguda ja osad võib-olla liikmed panevad natuke rohkem, et siis sa saadki selle vajaliku algkapitali kätte, et mõtlengi, et see on vähim, mis näiteks mina saan omalt poolt teha, et ma tulen liikmeks ja ma annan siin selle intervjuu näiteks, et teised inimesed siin tegelevad ja Tarmo Lääne ka oma initsiatiivil, et peab seda asja ajama niimoodi. Siis see panustamine on peaaegu, et väike samm igale ühele panustajale, aga suur samm Eesti kindlustusturule. Ja just, et Eesti kindlustusturule ja siis pikaajaliselt jälle Eesti majandusele, et ma just täna hommikul vaatasin, mis meil
mis meil näiteks väliskaubandusbilanss oli, et eestlased ikkagi impordivad nüüd rohkem sisse kui ekspordivad, et meil on küll infotehnoloogiliselt näiteks on meil väga tugev riik ja mõned väga head ettevõtted, kes siit on nagu väljapoole läinud, TransferWise ja Bolt ja kõik sellised ettevõtted, kes siia välisinvesteeringuid toovad, nii edasi. Lõpuks, kui nad börsile lähevad, siis ongi see, et ja kapitali kaasamisel nad peavad järjest rohkem välisinvestorid nagu sisse võtma, et lõppkokkuvõttes selle suurema kasu siis saavad ka välisinvestorid. Aga eks see tasakaal nagu mingil määral peab olema. Aga nüüd väliskaubandusbilanss näiteks oktoobris oli miinus 165 miljonit eurot, ehk siis eestlased importisid 165 miljoni eest rohkem sisse riiki, kui nad välja müüsid. Ja väljamüügist väga suur osa moodustab näiteks puit ja puittooted, et siin on ka see mõte, et mis saab meil 10-20 aasta pärast, kui meil küpset metsa juba päris palju on ära nagu raadatud, et me peame teistes nagu tegevusvaldkondades ja kas või tööstuses või ka finantssektoris nagu järjest tugevamad olema kui eestlastena. Ja see on aru saada, et kui see bilanss on praegu negatiivne, siis seal mingit maagilist põhjust, miks ta peaks positiivseks muutuma ilma selleta, et inimesed asja kätte võtaks ja rohkem ettevõtlustulu looks, ei ole näha või on mingisugust üllatavat, päästvat majandusinglit tulemas? Ikka kõik sõltub eestlastest endist, et kuidas siin riigis nagu tulevikus nagu asjad toimuvad. Aga sa oled vestlustes maininud, et lisaks sellele omanikutulule on oluline lihtsalt see, et meil oleks need kohalikud, et tekiks rohkem kohalikku ekspertiisi selles, kuidas näiteks ühte kindlustusettevõtet või finantsettevõtet luua, et kui Eesti turul on näha, et täna Coop ja LHV on sellised levinud uudistes nii selle põhjal, kuidas käib nende aktsiatega kauplemine, kui selle põhjal, kuidas nad turu osa võtavad. Et kas see võib olla, kuidas sa seda näed, et mis kasu see annab ja kui võimalik see on, et sellisele suurele turule kodumaised tegijad tuleks? Jah, eks peab tunnistama, et ega paljud ka Eesti pankade nagu eesotsas olevad inimesed on ka kuskil välisettevõtete, tütarettevõtetes töötanud ja oma kogemusi saanud, et see on nagu väga hea näiteks, kui sa saadki kogemust mingis suuremas ettevõttes, sa näed, kuidas asjad toimivad, sa näed ka, mis on kitsaskohad, kuidas asju paremini teha ja siis teisse ettevõttesse, väiksemasse ettevõttesse minnes sa saad juba asju nii-öelda paremini luua. Et see toimub mõlemat pidi. Ma ise mõtlen seda, et näiteks ma olen lugenud Balti sakslaste kohta näiteks, et 19. sajandil veel see oli väga tavapärane, et mõisas näiteks lapsed, näiteks noormees, kes sai 19 või 20 aastaseks, saadeti Euroopasse turneele või tuurile nii-öelda, et ta käiski vaatamas nii-öelda kõrgkultuuri Saksamaal, Prantsusmaal, tegi oma aastase tiiru ära ja tulles tagasi, ta oli paljude teadmistega nagu paljude teadmiste osas rikkam. Ja samamoodi nagu välisettevõtetesse minnes, samamoodi, et sa käid ära, sa oled tagasi, sa oled suurema kogemusega. Aga nüüd ongi täpselt, mis sa selle kogemusega ja teadmistega edasi teed, et kui suudetakse ka enda ettevõtte luua, siis on see väga hea, et sa saad nagu seda varasemat kogemust ära kasutada ja niimoodi, et lõpuks see know-how ongi jääb Eestisse või tuleb riigiga tagasi Eestisse ja ka siit edasi saabki nagu arendada nii-öelda Eesti kapitali, sest lõppkokkuvõttes ongi see, et jõukamaks saab riik ikkagi suuremat omanikutulu teenides, et neid on. Ja Tarmo tegevus peegeldab üsnagi palju seda, mida sa kirjeldasid. Ja ma saan aru, et Tarmo Lääne samamoodi, et on töötanud teistes kindlustusfirmades juba varem, juba 90. aasta lõpus, 20. aastate alguses, et juba kogemusi saanud päris palju. Ja sa mainisid eelnevalt seda seaduse muudatust, mis
mis üldse võimaldab siis kindlustusühistul tegutseda, et oli ju temal ka seal suur roll, et seda tehtud saada, et võib isegi poolhuumoriga öelda, et kui sa seaduse said ära muudetud, siis see annab päris hea ennustuse selle kohta, et mis on võimekus ka ettevõtte juhina või ettevõtluses tegutseda. Jah, seda küll, et tal on juba palju tehtud. Aga ma küsiks, et kuidas sa näed seda, et mainisid, et sa oled jälginud ja jälgid täna välisturgusid, teiste riikide tegevust. Kas sulle tuleb kindlustusturult ette selliseid näiteid, kus oleks võib-olla Eesti kindlustusturul ka ruumi areneda? Sa näiteks mainisid eelnevas vestluses elukindlustusturgu. Jah, elukindlustusturul küll, et ma saan aru, et Eestis on see ikkagi suhteliselt vähem arenenud kui välisriikides, et esiteks kindlustussummad on nagu väiksemad, et ma olen aru saanud, et ka Eestis suuremaid kindlustussummasid on keerulisem võib-olla klientidele teha, kes seda sooviksid, ikka peab otsima nagu välismaise edasikindlustaja, et see on nagu selline, mis võib-olla Lääne-Euroopas on rohkem levinud ja rohkem nagu arenenud, et Eestis veel ei ole, et nii palju arenenud levinud, et siin on kindlasti nagu üks koht, aga ütleme, et see on nagu selline edaspidise firma arengujärgus võib-olla tuleb jälle teemaks, et alguses peab nagu järk-järgult need baasasjad nagu ära katma ja siis võib-olla need ekstra asjad, mis on nagu ka siin jutuks olnud, et ma ei tea, põllumeestel pole piisavalt kindlustustooted, et kas või sellega ka rohkem alguses tegutseda. Ja eelmises podcastis rääkisime just siis metsandusturust ja sellest, kuidas metsaomanike kindlustusvajaduste osas on kindlasti ka arenguruumi ja kindlustuspakkujale ruumi ja selles mõttes huvitav teada, et tõesti, nagu sa kirjeldad, niimoodi astmeliselt on näha, et on ruumi teha esimese samme ja tulla uuel tegijal turule, aga selle tegija tööpõld ei lõppe ära mõne aastaga, et seal mitu aastat edasi on potentsiaali ja arenguruumi päris palju ja teha asju, mida Eestis ei tehta täna ja võib-olla ilma selle uue tegijata ei tehtaks ka tulevikus. Jah, kindlasti. Kas lisaks sellele on sul veel midagi, mida sa tahaksid meie kuulajatega jagada? Jah, ma ütlen, et see teekond kindlasti on raske, iga alustava ettevõtte loomine on raske, et mina olin näiteks LHV-s 2005–2014 ja LHV näiteks maakler tegevust alustas juba ju 1999 või 2000 kuskil seal kandis, kui ma õigesti mäletan, ja siis hakkas ta maakler tegevust ja pangaks hakkas ta pangalitsensi hakkas taotlema 2008. aastal, pangaks sai 2009. aastal, aga olles 10 aastat tal oli mingi taust juba olemas, nii sealt edasi nagu panka edasi teha oli natuke kergem. Samamoodi kui Coop Pangal, et Coop Pank tegelikult ju suuresti oli varasema krediidipanga baasil loodud, et juba midagi oli all, et ütleme firmat nagu, mis on juba varem tegutsenud, edasi arendada on lihtsam kui täitsa nullist nagu alustada. Samas see tuleva näide on nagu huvitav, et täitsa nullist on võimalik ka päris madalate kuludega asja teha, kui sa fokusseeridki oma asja võib-olla niimoodi, et sa saad fokusseerida väga spetsiifilisele teemale. Et see on kindlasti raske, aga see on teostatav ja see on võib-olla oluline ja oluline ongi see, et iga inimese vanused kas või liikmeks astumise vormis on esimene samm, mis tegelikult igaüks saab teha. Ja sa tood siin hästi välja, et tegelikult teekond hea ja jätkusuutliku asja tegemiseni võib olla päris pikk nende Eesti pankade näitel, kes ei alustanudki pankadena. See Briti kohalik pank, mida sa viitasid, ma vaatasin, et ka nende selline teekond on üsna pikk ja võtab aastaid ja kui kas selles osas on midagi, mida tahaksid jagada või täpsustada?
ja no eks see pangandusregulatsioon on läinud nagu keerulisemaks, et see on ka, miks nii-öelda nullist alustada näiteks mingit finantsasutust on järjest keerulisem võib-olla kui 15-20 aastat tagasi. Kindlustusvaldkonda ma nii täpselt ei tunne, et seal kindlasti on ka omad regulatsioonid ja teemad, et noh, mis seal täpselt nagu vaja on. Kindlasti nagu kõige põhilisem ongi see algkapital, mis miinimumnõue vist on nüüd 3 miljonit eurot ja edasi on juba siis ports dokumentatsiooni, mida sa pead nagu täitma ja mis spetsiifika seal veel on jah, et seda saab tõenäoliselt Tarmole paremini öelda, aga jah, et ütleme, et see on võib-olla see, mida alguses paljud on raske võib-olla hoomata, et kui palju nagu seda nii-öelda regulatiivset poolt on nagu juurde tulnud. Et see, kui teekond kestab, siis poole pealt, nii-öelda poole maratoni pealt öelda, et äkki finišisse ei jõuagi, võib olla ennatlik, et tegelikult sellise äri kasvatamine võtab aega parimatel nii Eestis kui teistes. Jah, selles mõttes küll, et kui mõned vaatavad, et Tarmo Lääne hakkas seda teemat juba siin, ma ei tea, üle aasta tagasi ajama, et ikka pole nagu nii-öelda valmis saanud või niimoodi, et seesama see Richard Werner Inglismaa panga näide, et nad hakkasid 2016 vist juba tegema ja nüüd nad ütlevad, et 2022 vist on nagu lõplikult, nad peaks saama vastuse Briti sealt finantsinspektsioonist, sest et ongi erinevaid nagu neid vaheetappe niivõrd palju on ju, et 6 aastal teekond nagu sellise toimiva ettevõtte toimiva panga loomisel oli seal nagu näide, et kui nüüd kindlustusühistu saab nagu 6 aastaga loodud, siis on see väga hästi, kui me mõtlemegi 50 või 70 aasta peale ette. See on väga hea mõte, mida peas hoida. Kas enne, kui me kokku tõmbame, on sul veel mõtteid, mida minu küsimused praegu välja ei toonud? Praegu rohkem vist ei olegi, et kõik sai kajastatud. Siis paistab, et oleme teinud sinuga päris kena ringi ja aitäh selle eest, et sa enda investeerimistausta ja enda sellise välisturgude kogemuse tausta põhjalt seda jagasid. Ma võtan ise kaasa ja eks kuulajad teevad oma järeldused, et nii sellisest laiast vaatest, et küsida, et kuidas riigimajandus pikas vaates kestab, kui ka natuke kitsamalt minnes, kuidas ettevõtluse konkurentsitulg oleks kasulik ja viimaks indiviidi tasandini, kuidas ta saaks kõige parema kindlustustoote, siis on häid põhjuseid, miks uuel kindlustusühistul ütleme niimoodi, et oleks käed tööd täis. Ja sa viitasid, et selleks, et lõppude lõpuks edu sõltub paljude inimeste panustest, olgu ta siis jagades oma mõttes intervjuudes või meie kõigi poolt panustades siis liikmekapitali ja tuletan siis kuulajatele siinkohal meelde, et kindlustusühistu 1 võimaldab liikmekapitali panustada tegelikult 2 viisil. Kui te eelistate asja viia stardist finišisse pigem kiiresti, siis on võimalik teil koheselt oma sissemakse teha ja siis on tehtud. Aga on võimalik ka see, et te märgite oma panuse tulevikuks, ehk siis kui ettevõte alustab kindlustustoodete pakkumist siis teie kapitali põhjal, siis saate oma kapitali sisse panna siis ja see võib olla kasulik näiteks siis, kui tahate hoida mingit likviidsust, et enne mõnesse aktsiasse investeerida ja siis hiljem kapital panustada ja mõlemad need võimalused on siis kättesaadavad kindlustusühistu 1 veebilehelt. Ja, et liikmekapitali võib sisse maksta kohe miinimum, aga sa võid teha nii-öelda selle commitmenti või tuleviku lubaduse, et kus sa saad nagu panna juba suurema summa, et kui kõik need suuremad summad on koos juba, siis öeldakse, et nii, nüüd on koos, nüüd on aeg nagu raha panna, et mitte varem nagu seda raha kinni panna. See on hea mõte. Tundub päris hea mugav lahendus. Aga aitäh sulle. Meiega täna oli Rait Kondor, mina olen Lauri Kriisa ja järgmise kuulamiseni. Aitäh.